Tapos, pang-apat yung gelatin, syempre. Tapos, ilagay na natin si yung pangalan ko. Angel's Vlog. Yan, ang sarap. Lalagyan natin na si Angel's Vlog. 1, Angel's Vlog. 2, Angel's Vlog. Yan. Tapos, yung Angel's Vlog na kondensada. Yan. Yan, guys. Mix na yan, guys. Spread lang natin yung kondensada niya na Angel's Vlog. Yan. Meron pa, guys. Sairin natin. Sayang. Mahal ang bilihin. Sairin natin yung kondensada na Angel's Vlog. Babalikan